فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. أحبتي الكرام، اليوم إن شاء الله تعالى سنقرأ تفسير سورة جديدة، وهي سورة النصر. سورة النصر. Bismillah. On va écouter des gens qu'on n'a pas l'habitude d'écouter, Inch'Allah. Qu'on n'a pas l'habitude. Bismillah. Appelez le micro. Marhaban bik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الحمد لله، أحسنت. انتبه فقط إلى نطق أو إخراج حرف الجيم. إخراج حرف الجيم، طيب. نعم، قد نطقت أفواجا جيدا، أفواجا، لكن افعل مثل ما فعلت عند قوله إذا جاء. جاء جاء ليس جاء، إذا جاء. Eh, non. On fait comme ça. Alors, qui en a pas l'habitude d'entendre? Hein? Kerem. Bismillah. À tes micros. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Attention quand même, à la fin de واستغفر il y a un ها à la fin. D'accord, il y a un ها, donc le ها qu'on l'entende, même s'il est sakina, lorsque tu t'arrêtes dessus, il est sakina, il a un soukoun, mais il faut quand même qu'on l'entende. Wastaghfir, wastaghfir. D'accord? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Aïd? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Voilà, là on l'a entendu. Aïd?
لا إله. حاج قرأت إن شاء الله؟ قرأت. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نعم جميل، أحسنت، بارك الله فيك. طيب، فقوله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح، الخطاب هنا للنبي صلى الله عليه وسلم، ونصر الله، النصر هو تسليط الله الإنسان على عدوه، النصر هو تسليط الله الإنسان على عدوه بحيث يتمكن منه ويخذله ويكبته، والنصر أعظم سرور يحصل للعبد في أعماله، لأن المنتصر يجد نشوة عظيمة وفرحا وطربا، لكنه إذا كان بحق فهو خير. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال نصرت بالرعب مسيرة الشهر، أي أن عدوه مرعوب منه إذا كان بينه وبينه مسافة الشهر. والرعب أشد الشيء يفتك بالعدو، لأن من حصل في قلبه الرعب لا يمكن أن يثبت أبدا. من أصابه الرعب في قلبه لا يمكن أن يبقى ثابتا أو يتثبت، بل سيطير طيران الريح، سيطير طيران الريح كالريشة. فقوله تعالى إذا جاء نصر الله، أي نصر الله إياك يا محمد على عدوك، على عدوك. Donc il dit ici, dans la sourate An-Nasr, dans le sens, lorsque le secours d'Allah vient, ainsi que la victoire. Lorsque le secours d'Allah est venu, ainsi que la victoire. طيب. Donc ici, Allah tabarak wa ta'ala, il s'adresse à son prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Jayid. Donc c'est quoi Nasrullah, le secours d'Allah? Nasrullah, donc un Nasr, eh bien, c'est simplement le fait qu'Allah tabarak wa ta'ala te donne la victoire sur tes ennemis. Jayid. Allah jalla wa ala te donne à la personne la victoire sur ses ennemis, de sorte à ce que, donc, elle ait l'autorité sur eux, Jayid, et qu'elle ait la capacité de les repousser, et d'avoir autorité sur ses ennemis. C'est ça un Nasr, d'accord? Un Nasr, d'accord? De la part d'Allah, c'est cela. Et donc un Nasr, le secours d'Allah tabarak wa ta'ala, procure, bien sûr, l'une des plus grandes joies pour le serviteur dans ce qu'il fait, dans ce qu'il entreprend. Le secours d'Allah, le fait qu'Allah jalla wa ala te donne la victoire sur tes ennemis, ceci fait partie des plus grandes joies, des plus grands plaisirs que le serviteur peut connaître. Car celui qui détient la victoire et celui qui sort victorieux, hein, de quelque chose, il ressentira bien sûr une joie immense, une extase, un plaisir
Bien sûr, ceci sera louable si son combat est dans le bien, si son combat est fait pour le bien et non pour le mal et l'injustice. Il a été rapporté par le prophète sallallahu alayhi wa sallam qui a dit: On m'a donné la victoire par la peur. On m'a donné la victoire, nusirtu bir-ru'b, à travers la peur qu'Allah tabarak wa ta'ala mettait dans le cœur de ses ennemis. Masirat ash-shahr, alors qu'il se trouvait à une distance d'un mois. À une distance d'un mois et année de trajet. D'accord? Donc, lorsque les ennemis du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam se trouvaient à une distance de shahr, d'un mois de marche, Allah jalla wa ala mettait dans leur cœur cette peur qui les empêchait d'avancer. Qui les empêchait d'avancer et qui donnait la victoire au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam sans même avoir eu à combattre. Jahid. Donc, la peur, la terreur, est la chose qui fait le plus mal à l'ennemi. D'accord? Car un ennemi qui a la peur dans le cœur, il est déstabilisé. Il est déstabilisé. Jahid. Et celui qui est touché par ça, par la peur, il ne peut pas être solide sur ses pieds. Solide dans ce qu'il fait, dans ses gestes, dans sa détermination. Au contraire, il sera léger comme l'air. Il sera léger comme l'air. Celui qui a peur, et ça, on le sait tous, hein, celui qui est atteint par la peur, il perd tous ses moyens. Il perd tous ses moyens. Donc Allah il dit: Idha jaa nasrullahi, lorsque est venu le secours d'Allah pour toi, ya Muhammad, pour toi, ya Muhammad, sur tes ennemis. Wal fathu, wal fath ma'toufun ala an-nasr. Nasrullahi wa al fath. Naqul huwa ma'touf ala an-nasr aw nasrillah. وعطفه على النصر مع أن الفتح من النصر مع أن الفتح من النصر إن فتح مكة المقصود هنا فتح مكة ففتح مكة من نصر الله تبارك وتعالى جيد فهذا هو من باب عطف الخاص على العام هذا من باب عطف الخاص على العام والخاص ما هو الخاص هنا؟ لا فتح مكة الخاص هنا الفتح والعام النصر يعني الفتح من النصر من النصر جيد؟ وهذا كقوله تعالى تنزل الملائكة والروح فيها تنزل الملائكة والروح ومن هو الروح؟ جبريل عليه السلام وجبريل الملك من الملائكة فهنا كذلك هو عطف الخاص على العام وما هو الخاص؟ جبريل الروح الروح والعام الملائكة جيد؟ ومثل هذه العبارة يدل على فضل هذا الخاص فضل هذا الخاص يعني هناك فضل فتح مكة وفضل جبريل عليه السلام هذا من فوائد عطف الخاص على العام طيب أي تنزل هذه الملائكة في ليلة القدر فجبريل من الملائكة وخصه لشرفه خصه لشرفه نعم Donc il dit par la suite ou le fait ainsi que la victoire le fait donc la victoire ici elle est liée par le waou qui veut dire et la victoire avec le secours d'Allah malgré le fait que la victoire le fait qui est la victoire de la Mecque lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam
Donc il est revenu à la Mecque après avoir passé des années à Médine. Les musulmans ont repris la Mecque. Les musulmans ont pris la Mecque. Jaïd. Donc cette prise de la Mecque est sans aucun doute un secours de la part d'Allah tabarak wa ta'ala. Fait partie du secours d'Allah subhanahu wa ta'ala. Donc pourquoi Allah subhanahu wa ta'ala, il parle de manière générale en mentionnant le secours d'Allah, puis il mentionne de manière plus précise Fath Mekka, la prise de la Mecque. Eh bien, c'est ce qu'on appelle en arabe, plus communément, Atful Khasi al-Am, le fait de relier le particulier au général. Le fait de relier le spécifique au général. Donc le spécifique ici, c'est quoi? Naam. C'est Fath Mekka, Al-Fath. La prise de la Mecque. Et ce qui est général, Fili? C'est quoi qui est général ici? Ida ja'a Nasrullah ou Al-Fath. Donc Al-Fath, on a dit c'est ce qui est spécifique et le général. Hein? Je n'ai pas compris. C'est quoi qui est général dans le verset? Le? Regarde. Ida ja'a Nasrullahi wal Fath. Lorsque viendront le secours d'Allah, donc Nasrullah, c'est le secours d'Allah. Et Al-Fath, c'est la victoire. C'est-à-dire la prise de la Mecque par les musulmans. D'accord? On a dit que ce qui est spécifique, c'est la prise de la Mecque, la victoire, Al-Fath. Et ce qui est général, c'est ce qui est mentionné juste avant. C'est-à-dire Nasrullah, le secours d'Allah. Le secours d'Allah, c'est général, parce que ça englobe Al-Fath. Al-Fath, c'est le secours d'Allah, ou ça fait partie du secours d'Allah, Al-Fath. Tu vois? Est-ce que c'est compris? Voyez. Et de la même manière, quand Allah tabarak wa ta'ala dit dans la sourate Al-Qadr, lorsqu'il dit « Tanazzalu al-mala'ikatu wal-ruhu fiha » descendent progressivement les uns après les autres les anges lors de cette nuit qui est la nuit de Al-Qadr. Descendent les anges wal-ruh ainsi que l'esprit. Et l'esprit, il est question ici de qui, Philippe? C'est qui ici l'esprit, Al-Ruh? De qui Allah y parle? Oui, les anges, mais Allah dit Al-Mala'ikatu, les anges, ainsi que l'esprit. L'esprit de non. L'esprit, c'est Jibril ici. C'est l'ange Jibril. C'est l'ange Jibril. D'accord? Donc pourquoi Allah tabarak wa ta'ala, il dit les anges descendent ainsi que Ar-Ruh, l'esprit. Alors que Jibril, c'est un ange. Et bien, c'est ce qu'on appelle également le fait de relier le spécifique au général. Le spécifique, c'est Jibril. Et le général, c'est quoi, Fili? Là, Christophe, te laisse-le. Il a dit, tu as entendu? Ouais. Les anges. Les anges, naam. D'accord? Donc, quand Allah il fait ça, c'est pour montrer quoi? C'est pour montrer l'importance du spécifique. L'importance, notamment, donc de Al-Fath. La prise de la Mecque. L'importance et la valeur de Jibril, l'ange Gabriel, alayhi salam. D'accord? Naam. Wa al-alif wa al-lam fi al-fath. Lana Allah qala wal-fath. Wa al-fath. Bil-alif wa al-lam. Hada lil-ahdi al-dhihni. Hada lil-ahdi al-dhihni. Ay al-fath al-ma'hud al-ma'ruf. في أذهانكم الفتح المعروف المعهود في أذهانكم وهو فتح مكة وكان فتح مكة في رمضان من السنة الثامنة للهجرة فتح مكة يكون في شهر رمضان السنة الثامنة وسببه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما صالح قريش في الحديبية في سنة السادسة الصلح المشهور نقضت قريش العهد فغزاهم النبي صلى الله عليه وسلم فخرج إليهم
من المدينة بنحو 10,000 بنحو 10,000 مقاتل خرج مختفيا وقال اللهم عمي أخبارنا عنهم اللهم عمي أخبارنا عنهم فلم يفاجئهم إلا وهو محيط بهم ودخل مكة في 20 من رمضان من السنة 8 للهجرة مظفرا منصورا مؤيدا حتى إنه في النهاية اجتمع إليه كفار قريش حول الكعبة فوقف على الباب وقريش تحته ينتظرون ما يفعل فأخذ بعضادتي الباب قال يا معشر قريش ما تظنون أني فاعل بكم يا معشر قريش ما تظنون أني فاعل بكم وهو الذي كان قبل 8 سنوات هاربا منهم قبل 8 سنوات كان هاربا من هؤلاء إلى المدينة وكانوا الآن في قبضته وتحت تصرفه وقال ما تظنون أني فاعل بكم Donc, Al-Fath, on a ce qu'on appelle en arabe l'article, le alif et le lam, qui est l'équivalent de l'article défini en français. Le, la, les. Sauf qu'en arabe, que ce soit le au masculin, la au féminin ou les au pluriel, ça sera tout le temps alif, lam. Ça ne change pas. Que le mot soit masculin, que le mot soit féminin, que le mot soit au pluriel, on dira tout le temps « elle ». « Elle muslim », le musulman. « Elle muslima », la musulmane. « Elle muslimoun », les musulmans. Vous voyez ? Non. Mais il y a quand même ce sens-là de, d'article défini. D'article défini. Et ce « alif lam-là », il aura plusieurs utilités. Et son utilité ou son on va dire, sa fonction ici, c'est pour nous parler de la victoire. Donc, quelle est cette victoire? Eh bien, c'est la victoire qui vient de suite à l'esprit. Qui vient tout de suite à l'esprit. Quand tu lis le mot, tout de suite, te vient à l'esprit la victoire de la Mecque. Fath Mecca. Et pas autre chose. Même s'il y a eu d'autres victoires, d'autres futuhat. Mais la première qui te vient à l'esprit, quand tu lis El Fath, c'est celle-là. Ce qu'on appelle alif lam, yani l'ahd dhihni, l'ahd dhihni, c'est-à-dire la chose qui te vient en premier à l'esprit. Dhihnu, c'est l'esprit. Clair? Non. Par exemple, quand tu dis qala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam, le prophète a dit. Le premier qui te vient à l'esprit, c'est qui? C'est Adam, c'est Moussa, c'est Isa, c'est Ibrahim, non, c'est Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. زيد هذا ألف لام للذهن للعهد الذهني الرسول النبي وهكذا زيد نعم donc la victoire de la Mecque se déroula pendant le mois de Ramadan durant la 8e année de l'Hégire durant la 8e année c'est-à-dire 8 ans après l'émigration du prophète sallallahu alayhi wa sallam et qu'est-ce qui a causé donc cette sortie des musulmans vers la Mecque? Eh bien, c'est lorsque les associateurs du peuple du prophète sallallahu alayhi wa sallam, Quraysh à la Mecque, ont trahi le pacte qu'il avait fait avec eux. Un pacte de paix. D'accord, un accord de paix qu'ils ont fait entre eux. Jahid, ils l'ont trahi et donc les musulmans ont décidé de sortir et d'aller à leur rencontre. Jahid, et ce traité de paix hein, ou de trêve s'était déroulé à Al-Hudaybiyah la 6e année de l'Hégire. Donc 2 ans avant. 2 ans avant, ils avaient fait un pacte, d'accord, de sulh, d'accord, d'entente. Mais il a été trahi 2 ans plus tard. Ce qui a provoqué donc la sortie des musulmans et du prophète avec eux, alayhi salatu wassalam, vers les gens de la Mecque. Donc il est sorti
accompagné de 10 000 musulmans. 10 000 musulmans, donc, sortis pour combattre le peuple de la Mecque. Jayid. Et sans que aucune information n'est parvenue aux oreilles des gens de la Mecque. Ils ne savaient personne ne savait qu'ils allaient venir. Et parmi les doa qu'il faisait, le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, il disait « Allahumma ammi khbarana anhum »« Oh Allah, dissimule toute information de notre part par rapport à eux. » Qu'ils ne soient au courant de rien. Qu'ils ne soient au courant de rien. Alhamdulillah. Donc ils les ont pris par inadvertance, par surprise. Jusqu'à ce qu'ils soient arrivés donc à la Mecque et que les musulmans entourèrent la ville de la Mecque. Et ils entrèrent dans la Mecque, Jayid, le 20 du mois de Ramadan. Le 20e jour du mois de Ramadan, en quelle année? 8e année de l'Hégire. Victorieux, secouru et raffermi par la grâce d'Allah tabarak wa ta'ala. Jusqu'à ce que, donc à la fin, les associateurs du peuple de Quraysh se réunirent autour de la Kaaba. Ils se réunirent à la fin autour de la Kaaba et s'arrêtèrent à sa porte. Ainsi que le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, il était également à cet endroit-là. Et ils attendirent ce qu'il allait faire de eux. Ce qu'il allait décider, de leur sort. Alors le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, prit les flancs de la porte de la Kaaba. Il prit dans ses mains les côtés de la porte de la Kaaba. Et il dit, ô peuple de Quraysh, que pensez-vous de ce que je vais faire de vous? Que pensez-vous de ce que je vais faire de vous? Sans oublier que il y a huit ans en arrière, c'est lui qui a fui. C'est lui qui a fui Mecca avec certains musulmans, avec Abu Bakr, radiallahu anhu, car il était sous la menace d'un assassinat, d'un meurtre. Donc il a fui 8 ans en arrière et 8 ans après, le voilà. Victorieux devant eux et ayant le choix de se venger, ayant le choix de faire ce qu'Allah tabarak wa ta'ala lui donnera ordre de faire. D'ailleurs, donc il dit, que pensez-vous de ce que je vais faire de vous? Qalu khayran. Qalu khayran. أخ كريم وابن أخ كريم قال فإني أقول لكم كما قال يوسف عليه السلام لإخوته لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا فأنتم الطلقاء أنتم الطلقاء فعفى عنهم صلى الله عليه وسلم وهذا الفتح سماه الله فتحا مبينا فقال تعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا أي بينا عظيما واضحا ولما حصل عرف الناس جميعا أن العاقبة لمحمد صلى الله عليه وسلم وأن دور قريش واتباعه قد انقضى فصار الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Donc il dit le prophète sallallahu alayhi wa sallam, que pensez-vous de ce que je vais faire de vous? Ils répondirent, du bien, khayran, tu vas faire du bien. Et ils avaient raison. Ils connaissaient très bien le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ils dirent du bien, ô noble frère, fils du noble frère. Alors que peu avant, ils voulaient le tuer, ils voulaient l'assassiner. Et il dit, eh bien, je vais vous dire la même chose qu'a dit Youssouf à ses frères, alayhi salam, qui leur a dit, aucun reproche sur vous aujourd'hui. Aucun reproche sur vous aujourd'hui, qu'Allah vous pardonne.
Allahu Akbar. Qu'Allah vous pardonne. Partez, car vous êtes libre. Partez, car vous êtes libre. Alors qu'il aurait pu, yani, les garder captifs, prisonniers de guerre, il aurait pu faire cela. Et il a dit, vous êtes libre. Al-maslaha al-amma, l'intérêt général, a voulu qu'il les laisse libres. Donc il leur a pardonné. Il a effacé l'ardoise, comme on dit. Hein? Alors que ils ont commis des crimes horribles. Ils ont, combien de musulmans ils ont tué? Combien de familles ils ont déchiré? Combien? Malgré ça, le prophète alayhi salam les a pardonnés. Et puis, combien sont entrés en islam par la suite? Combien par la suite embrassèrent l'islam par cet acte d'indulgence? Hein? Allah tabarak wa ta'ala a appelé cette victoire la victoire claire, évidente. Al-Fath al-Mubin. La victoire claire. Comme il a dit dans la sourate Al-Fath, dans le sens, nous t'avons accordé certainement une victoire éclatante. Une victoire éclatante. Grandiose, évidente, éclatante. Et lorsque elle se produisit, cette victoire-là, la victoire de la Mecque, Fath Mecca, les gens ont compris. Les gens ont compris. Et ils surent que l'issue favorable est réservée à Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, et à ceux qui le suivent. Et à ceux qui le suivront et qui le suivent. Et que le temps de Quraysh, le temps des suiveurs de Quraysh, le temps des idoles et le temps de l'idolâtrie était terminé, était révolu. Ça y est. Et les gens donc se mirent, comme dit Allah Jalla wa'ala, à entrer dans la religion d'Allah par groupes successifs. Wa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Hein? Qu'ils entrent dans la religion d'Allah en groupe. Car au début, les gens rentraient mais individuellement, une personne, puis une autre, de temps en temps, une autre qui rentrait. Mais là, ils ont commencé à rentrer en groupe. Des délégations entières, des clans entiers, des villages entiers, des tribus, puis des pays. Des pays entiers. Des pays entiers, comme on le voit aujourd'hui en Asie, en Afrique. Des pays entiers sont entrés en islam. يعني هذا في قبل فتح مكة كان الناس يدخلون في دين الإسلام لكن مختفيا لا علانية وصاروا يدخلون في دين الله أفواجا وصارت الوفود ترد على النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة من كل جانب حتى سمي العام التاسع عام الوفود عام الوفود يقول الله عز وجل إذا رأيت هذه العلامة فسبح بحمد ربك واستغفر. Donc les gens entrèrent en islam afwajan, en groupe, en groupe. Alors qu'au début on a dit ils rentraient, yani individu après individu, personne après personne, jayid, et certains entraient même en cachette. Donc avant la victoire de la Mecque, les gens entraient en cachette en islam. Ils se convertissaient à l'islam, mais en cachette. D'accord? Car c'était yani, risqué et dangereux pour leur vie. Ils mettaient leur vie en danger lorsqu'ils faisaient cela. Alors qu'après la victoire de la Mecque, les gens entraient en islam, en groupe, en clan, en village, en famille, en délégation. D'ailleurs, les délégations arrivèrent de chaque pays, de chaque coin, de chaque vallée, de chaque contrée. Ils arrivèrent auprès du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam pour embrasser l'islam en groupe. D'ailleurs, c'est pour cela qu'on appelle la 9e année de l'Hégire l'année des délégations. L'année des délégations. Donc ils venaient avec des représentants, avec le leader de leur village ou de leur ville
afin d'embrasser l'islam entre les mains du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Allahu Akbar. Donc il dit Allah subhanahu wa ta'ala, lorsque tu verras ce fait-là se produire, eh bien il dit فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ, déclare qu'Allah il est dénué de tout défaut. فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ, tout en louant Allah tabarak wa ta'ala. D'accord, donc fais le tasbih, dis subhanallah, déclare qu'Allah tabarak wa ta'ala il est dénué de tout défaut, de toute imperfection, et en même temps loue Allah tabarak wa ta'ala, remercie Allah subhanahu wa ta'ala, et demande-lui pardon. Et demande-lui pardon. فَكَانَ الْمُتَوَقِّعَ أَنْ يَكُونَ الْجَوَابِ فَاشْكُرِ اللَّهِ عَلَى هَذِي النِّعْمَةِ وَاحْمَدِ اللَّهِ عَلَيْهَا وَلَكِنْ قَالَ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ. لماذا؟ وَهَذَا النَّظِيرُ قَوْلِهِ تَعَالَى إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْقُرْآنَ تَنْزِيلًا فَاصْبِرْ فَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ. لم يقول فاشكر الله واحمد الله, لا, قال فاصبر لحكم ربك. كان المتوقع فاشكر ربك على هذا التنزيل وقم بحقه, لكن قال فاصبر لحكم ربك إيذانا بأنه سوف ينال أذى. هذا إذان من الله سبحانه وتعالى بأن النبي صلى الله عليه وسلم سوف ينال أذى, يتأذى بواسطة إبلاغ هذا القرآن ونشره بين الأمة. Donc il dit ici le cheikh rahimahullah, ce qui était peut-être plus logique dans l'esprit de l'être humain, lorsqu'Allah tabarak wa ta'ala il lui dit, lorsque tu verras les gens entrer en islam en groupe, lorsque tu verras donc le secours d'Allah, la victoire, etc., eh bien remercie Allah, loue Allah. Mais non, au lieu de ça, Allah il lui dit glorifie Allah et déclare qu'Allah il est dénué de tout défaut, et loue-le et demande-lui pardon. Et demande-lui pardon. Et cela ressemble aussi à la parole d'Allah tabarak wa ta'ala dans la sourate Al-Insan, où il lui dit dans le sens, nous avons descendu sur toi Al-Qur'an de manière progressive. On a descendu sur toi Al-Qur'an. Donc ce qui vient à l'esprit à la suite de ce bienfait-là, c'est qu'Allah il lui dise remercie-moi. Remercie-moi, loue-moi, et ainsi de suite. Mais au lieu de ça, Allah il lui dit quoi? Fasbir, et patiente. Et patiente, yani, pour ou sur le jugement de ton Seigneur. Patiente pour le jugement de ton Seigneur. Donc pourquoi Allah il lui dit fasbir, après lui avoir mentionné ce bienfait énorme qui est la révélation d'un livre saint, d'un livre céleste sur lui? Allah il lui dit patiente. Eh bien, pour l'avertir et pour lui annoncer qu'il va vivre des épreuves terribles. Et que, à travers ce bienfait-là, certes, qui est la descente du Coran al-Karim, qui est le dernier livre d'Allah sur terre, eh bien, il va vivre des épreuves, il sera éprouvé, il connaîtra des malheurs, il connaîtra les préjudices de la part des hommes. Donc c'est pour ça qu'Allah lui dit fasbir, et patiente. Et patiente pour le jugement de ton Seigneur. Jahid, pour lui dire encore une fois, donc il va subir ces épreuves-là lorsqu'il voudra commencer à propager et à partager la vérité. Et à partager la vérité auprès des gens. Et cela est le lot de tous ceux qui appelleront à la vérité. Ça c'est le sort qui attend forcément tous ceux qui vont appeler à l'islam, qui vont appeler à la sunna, qui vont appeler au tawhid, qui
qui vont appeler à délaisser le shirk, qui vont appeler à délaisser la bid'a, l'innovation, c'est le sort de tous ceux qui vont faire ce travail-là, sans exception. Sans exception. فسبح بحمد ربك واستغفر وعند التأمل تتبين الحكمة فالمعنى أنه إذا جاء نصر الله والفتح فقد قرب أجلك وما بقي عليك إلا التسبيح بحمد ربك والاستغفار وقوله فسبح بحمد ربك أي سبحه تسبيها مقرونا بالحمد. طيب هذا هو معنى فسبح بحمد ربك كقولك سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده فهذا التسبيح مقرون بالحمد كأنك تقول سبحان الله والحمد لله سبحان الله والحمد لله. طيب والتسبيح هو تنزيه الله تعالى عما لا يليق بجلاله تنزيه الله عما لا يليق بجلاله والحمد هو الثناء عليه بالكمال مع المحبة والتعظيم اجمع بين التنزيه وبين الحمد واستغفره يعني اسأله المغفرة فأمره بأمرين. طيب donc il dit ici et fait le tasbih فسبح بحمد ربك en louant ton Seigneur et demande-lui pardon. Donc lorsque tu réfléchis sur la sagesse de ce pourquoi Allah tabaraka wa ta'ala, après qu'il ait mentionné le secours, après qu'il ait mentionné la victoire de la Mecque, après qu'il ait mentionné que les gens vont entrer en masse en islam, et qu'après Allah il lui dit, donc proclame la perfection d'Allah, loue Allah, demande du pardon, lorsque tu réfléchis, eh bien, tu comprendras que, en fait, le secours d'Allah et la victoire des musulmans à la Mecque annoncent quelque chose. Elle annonce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam va bientôt mourir. Que son heure est proche. Que son heure est proche. C'est pour cela qu'Allah lui dit فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْهُ. طيب. Mais ce sens-là, seuls ceux qui, à qui Allah a donné une compréhension et une faculté de compréhension ont réussi à comprendre ça. Comme l'ont compris certains sahaba tels que Omar et tels que Ibn Abbas, radiyallahu anhum. Jayid. Donc, encore une fois, on a dit, Allah il lui dit ça parce que, eh bien, tous ces événements-là annonçaient quoi? Annonçaient que la mort du prophète, alayhi salatu wassalam, était proche. Donc, il ne lui restait que ces choses-là à faire, glorifier Allah, annoncer la perfection d'Allah, louer Allah, et demander pardon à Allah tabaraka wa ta'ala. Et c'est ce que doit faire toute personne qui sait que sa fin est proche. Toute personne qui sait que sa fin est proche, il doit multiplier encore plus qu'avant. At-tasbih wa l'istighfar. Walhamd ala Allah tabaraka wa ta'ala. Jayid. Donc cette expression-là qui consiste à dire Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah wa bihamdi qui fait partie des adhkar. Adhkar sabah wal masa. Adhkar sabah wal masa, il est bon de dire Subhanallah bihamdi, combien de fois? Mia marra. 100 fois. 100 fois, Subhanallah wa bihamdi. Chaque matin et chaque soir. Jayid. Et donc il faut que tu saches, quand tu dis ça, il faut que tu saches ce que ça veut dire. Tu n'es pas un perroquet, tu n'es pas un robot, tu n'es pas une intelligence artificielle, une IA qui va dire des mots sans les comprendre. Qui va dire 100 fois la même phrase sans comprendre. Les musulmans, ça ne convient pas à un musulman, à un croyant intelligent.
à qui Allah il a donné une raison, une intelligence, de répéter 100 fois une chose sans la comprendre. C'est agib. Donc, on va expliquer ce que ça veut dire, Inch'Allah ta'ala. Et on est là pour apprendre, alhamdulillah. Donc ici, فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ. Ou lorsque tu dis Subhanallah wa bihamdi, tu vas réunir deux choses. Tu vas réunir premièrement ce qu'on appelle التسبيح. Et deuxièmement, الحمد. Jaïd. Donc tu feras un تسبيح accompagné d'un حمد. Donc c'est quoi un تسبيح? Le تسبيح wa tifillah. Lorsque tu dis Subhanallah, eh bien tu déclares quelque chose. Tu déclares, tu proclames quelque chose. Et c'est quoi ce quelque chose? Eh bien, tu proclames le fait qu'Allah tabarak wa ta'ala, il est dénué de tout défaut, de toute imperfection, de toute chose qui ne sied pas à Allah tabarak wa ta'ala, qui ne convient pas à Allah jalla wa ala. C'est ça que tu déclares. D'accord? C'est pour cela que les traductions que l'on voit des fois, elles sont restreintes, elles sont en vérité éloignées de la vérité et de la réalité. Gloire à Allah. Non, ce n'est pas que la gloire à Allah que tu proclames. Jaïd, tu proclames qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il est dénué, il est exempt de toute chose qui ne lui convient pas. Telle que la faiblesse, l'oubli, toute chose qui ne convient pas à Allah subhanahu wa ta'ala. L'injustice. Hada wa ma'ana subhanallah. Donc la prochaine fois, bi'idhnillah, pour ceux qui ne le savaient pas, lorsque tu diras Subhanallah, pense à ça. Pense à ce que tu es en train de dire et de proclamer. Dis-le avec ta langue, mais dis-le surtout avec ton cœur. Avec ton cœur, si tu veux profiter des fruits de cette parole-là, qui est Subhanallah. Ensuite, Alhamd, la louange. Donc la louange, c'est comme la traduction l'indique, c'est le fait de louer. Ce sont des éloges que tu fais pour Allah tabarak wa ta'ala, à l'égard de ses attributs parfaits. Donc, c'est ça la raison pour laquelle tu loues Allah. Pourquoi tu loues Allah? Eh bien, parce qu'il a les attributs parfaits. D'accord? Et ce hamd, cette louange-là, elle est accompagnée, bien sûr, d'amour et de vénération. D'amour et de vénération ou de glorification. Ta'zim. C'est ça le hamd. Donc c'est quoi le hamd? Al-thana alayhi bil-kamal. Al-thana alayhi bil-kamal ma'am al-mahabba wa ta'zim. Donc, si tu fais les éloges ou les louanges de quelqu'un, des gens, des fois, ils se font les éloges entre eux. Mais il n'y a pas forcément d'amour. Ce n'est pas un éloge accompagné d'amour ou d'affection. D'accord? Ou il n'y a pas forcément de la vénération ou du ta'zim, de la glorification. Alors que lorsque tu loues Allah tabarak wa ta'ala, il faut obligatoirement qu'il y ait bien sûr de l'amour, avec amour. Tu le fais parce que tu aimes Allah tabarak wa ta'ala et parce que tu glorifies, tu vénères Allah subhanahu wa ta'ala. Et parce que tu déclares aussi en même temps qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il a les attributs les plus parfaits. Bil kamel. D'accord? Donc quand tu dis Subhanallah wa bihamdi, maintenant tu sais vraiment ce que tu es en train de dire. Et pense à ce que tu dis. Même quand tu es en prière, même quand tu es en prière, surtout quand tu es en prière, quand tu dis fais sujoud, Subhana Rabbi al-A'la, Subhana Rabbi al-A'la. Pense à ce que tu es en train de dire. Subhana Rabbi, mon Seigneur, il est parfait, il n'a aucun défaut. Il est dénué de toute imperfection. Loin de lui, toute imperfection. Loin de lui, toute chose qui ne convient pas à mon Seigneur. Al-A'la. Al-A'la. Le très haut. Le plus haut même. Ce n'est pas le très haut. Le plus haut. Al-A'la. Et là, tu gamberges, tu cogites. Et tu as conscience qu'Allah, tabarak wa ta'ala, rien n'est au-dessus de lui. Rien n'est au-dessus de lui. C'est lui qui est en haut. Tout en haut. Au-dessus des cieux. Au-dessus de la terre, au-dessus de l'espace, au-dessus du trône, au-dessus du paradis, au-dessus de tout. Vous voyez? Subhana Rabbil A'la.
Subhana Rabbi al-Azim. Pareil, pense à ça. Subhana Rabbi. Tu déclares la perfection d'Allah. Allah n'a aucun défaut, Allah n'a aucune imperfection. Al-Azim, le grand Dieu, l'immense. Rien n'est plus immense qu'Allah tabarak wa ta'ala. Rien n'est plus haut qu'Allah tabarak wa ta'ala. Pense à tout ça. Donc, quand tu dis ça, quand Allah tabarak wa ta'ala, il dit à son prophète, fasabbih bihamdi rabbik, il lui dit de réunir ces deux choses. De réunir tanzihullah, donc le fait de d'écarter d'Allah tout défaut, toute imperfection, et de réunir avec cela la louange, alhamd, alhamd. Puis il dit wastaghfirhu, et demande-lui pardon, c'est-à-dire demande-lui le maghfira. Demande à Allah tabarak wa ta'ala qu'il pardonne tes erreurs, qu'il pardonne tes péchés. Donc ici Allah jalla wa ala lui prescrit de faire deux choses. Al-amr al-awwal at-tasbih al-maqrun bil-hamd. طيب التسبيح المقرون بالحمد ان يقول سبحان الله وبحمده. طيب والثاني الاستغفار. والاستغفار هو طلب المغفرة. Donc Allah, on voit ici qu'Allah lui demande de faire deux choses. La première, c'est quoi? Tasbih, accompagné de Alhamd, la louange, ça c'est la première. Et la seconde, la demande de pardon, al-istighfar. Taïm. Ma hiya al-maghfira? Al-maghfira, ikhwati fillah, hiya satrullahi ala abdihi dhunuba. Satrullah ala abdihi dhunubahu. مع محوها والتجاوز عنها مع محوها مع التجاوز عنها وهذا غاية ما يريد العبد لأن العبد كثير الذنب كثير الذنب يحتاج إلى مغفرة إن لم يتغمده الله جل وعلا برحمته هلك ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم لن يدخل أحد منكم الجنة بعمله سبحان الله لن يدخل أحد منكم الجنة بعمله كيف سبحان الله كيف لن ندخل الجنة بعملنا وكل يوم نصلي نصوم نعبد الله سبحانه وتعالى فقال الصحابة ولا أنت يا رسول الله ولا أنت يا رسول الله قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته إلا أن يتغمدني الله برحمته لأن عملك يا عبد الله عملك هذا لو أردت أن تجعله في مقابلة نعمة من النعم نعمة واحدة النفس التنفس البصر السمع الصحة اليدان الرجلان التكلم تحدث اللسان جيد لو أردت أن تجعل عملك في مقابلة نعمة من النعم نعمة واحدة لأحاطت به النعم لأحاطت به النعم فكيف يكون عوضا تدخل به الجنة فكيف يكون عوضا تدخل يعني بصلواتك وبصيامك وبحجك وببر والديك الجنة الجنة يا أخي الجنة ولهذا قال بعض العارفين في نظم الله إذا كان شكري نعمة الله نعمة علي له في مثلها يجب شكره فكيف بلوغ الشكر إلا بفضله وإن طالت الأيام واتصل العمر. Donc c'est quoi le maghfira? Le pardon. Donc quand tu demandes à Allah le maghfira, tu demandes à Allah subhanahu wa ta'ala, eh bien qu'il cache tes péchés. Qu'il cache tes péchés. En les effaçant. Hein? Et en n'en prenant pas compte. Qu'il t'efface tes péchés, qu'il te les cache, et qu'il ne prend pas en compte les péchés que tu as faits. Donc, el maghfira, du coup, on comprend que le pardon, les frères,
En vrai, c'est la chose que doit désirer le plus le serviteur, qu'Allah lui pardonne. Car celui à qui Allah il a pardonné, il a gagné, alhamdoulilah. Jayid, parce que toute personne, toute créature, yani parmi les humains et les djinns, commettent des péchés. On a tous des péchés, énormément de péchés même. Et on a besoin tous de ce pardon de la part d'Allah tabarak wa ta'ala. C'est-à-dire que si Allah tabarak wa ta'ala ne nous couvre pas de sa rahma, de son pardon et de sa clémence, wallah, on est tous perdus. On est tous perdus. Il dit, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, personne parmi vous n'entrera au paradis grâce à ses œuvres. C'est-à-dire grâce à ses bonnes actions. Personne parmi vous n'entrera au paradis grâce à ses bonnes actions. Comment, subhanallah ? Alors pourquoi on prie ? Pourquoi on vient à la mosquée ? Pourquoi on adore Allah tabaraka wa ta'ala si ce n'est pas ça qui nous fait entrer au paradis ? Sahaba, ils ont dit, même pas toi, ô messager d'Allah, même pas toi, tes actions, les actions que tu fais, toi, elles sont immenses par rapport à nous. Ce que tu fais, la da'wah, ta patience, ta gentillesse, ta douceur avec les créatures, tout ce que tu fais pour Allah tabaraka wa ta'ala, même tes actions, tes actes à toi, ne te feront pas entrer au paradis. Qu'est-ce qu'il répondit ? Il dit, même pas moi. Sauf, je rentrerai au paradis seulement si Allah tabaraka wa ta'ala me couvre de sa rahma, me couvre de sa clémence, de son pardon et de sa bienveillance. C'est ça qui nous fera entrer au paradis. Jayid ? Parce que tes actes, ya Abdallah, même si tu voudrais, même si tu voulais, échanger un bienfait qu'Allah tabarak wa ta'ala il t'a donné sur terre, tel que la vue, tel que l'ouïe, ou la santé, ou le fait de parler, le toucher, l'odorat, le goût, tous ces sens-là qu'Allah tabarak wa ta'ala il nous a donné. Même si tu voudrais les échanger contre quelque chose parmi tes actions, tu n'en feras jamais assez pour rembourser un de ces bienfaits-là. Pour rembourser un de ces bienfaits-là, parmi l'un des plus grands bienfaits qu'Allah t'a donné, la vie. La vie, l'existence. Hein? Taïeb, que dire alors de la valeur du paradis? De la valeur du paradis. Parce que les choses qu'on a mentionnées, la vue, l'ouïe, l'odorat, etc., la vie, ce sont des choses qui vont expirer, qui vont disparaître avec la mort. Avec la mort, ça va disparaître. Mais le paradis, lui, il est éternel. Le paradis, il est éternel. Donc si ce que tu fais ne suffira jamais à rembourser un de ces bienfaits-là, qui sont éphémères, et qui vont disparaître, Adafidounia sur terre, que dire alors des choses qui ne vont jamais disparaître, qui ne vont jamais disparaître par la grâce d'Allah tabarak wa ta'ala, qui sont éternelles, khalid, éternelles, la maout, la maout, wala intiha, wala fana, paradis, khulud, wala maout, éternité et pas de mort. Jusqu'à ce que certains poètes on dit le fait de remercier Allah pour un bienfait d'Allah est déjà un bienfait. Le fait de remercier Allah pour un bienfait d'Allah, c'est déjà un bienfait. C'est aussi un bienfait. Car c'est Allah, tabarak wa ta'ala, qui t'a guidé vers ça. Qui t'a guidé vers quoi? Al-shukr. Qui t'a guidé vers Al-hamd. Qui t'a guidé vers l'istighfar, qui t'a guidé vers le tasbih. C'est Allah qui t'a permis de faire ça. C'est Allah qui t'a guidé, qui t'a insufflé, qui t'a donné cette volonté de remercier Allah tabarak wa ta'ala. Donc le remerciement d'Allah exige de toi que tu le remercies.
Le remerciement d'Allah exige de toi que tu le remercies. De la même manière que certains, lorsqu'ils demandent pardon à Allah tabarak wa ta'ala, eh bien, ils doivent demander pardon à Allah tabarak wa ta'ala pour leur demande de pardon. Car ils ne sont pas sincères dans leur demande de pardon. Ils ne sont pas sincères. Ils disent astaghfirullah, mais ils ne sont pas sincères. Et combien de gens aujourd'hui disent astaghfirullah, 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 mais ils ne sont pas sincères. Les ulama disent, ces gens-là, ils doivent demander pardon pour leur demande de pardon. Car ils jouent avec ça. Et ce n'est pas un jeu, la demande de pardon. Quand tu demandes pardon à Allah tabarak wa ta'ala, tu dois le faire sincèrement avec ton cœur, avec détermination, en ayant la volonté de ne plus jamais recommencer ce péché-là. Jaïd. Et donc, pareillement pour la louange et le remerciement, quand tu remercies Allah tabarak wa ta'ala, eh bien, sache que cela te vient d'Allah. Donc, c'est aussi un bienfait d'Allah. Et donc, remercie Allah pour avoir remercié Allah subhanahu wa ta'ala. Car cela ne vient que de lui. Et même si tu as vécu des années et des décennies, cela ne suffira jamais, hein, à échanger ce que tu as fait contre le paradis. Contre le paradis d'Allah tabarak wa ta'ala. Donc, si on entre au paradis, c'est grâce à la rahma d'Allah. C'est grâce à la clémence d'Allah, à la bienveillance d'Allah et à la bienfaisance d'Allah, il y a son pardon sur nous. On demande à Allah qu'il nous pardonne. ثم قال تعالى إنه كان توابا أي لم يزل عز وجل توابا على عباده فإذا استغفرته تاب عليك هذا هو معنى السورة. Puis il dit Allah tabarak wa ta'ala à la fin de la sourate, إنه كان توابا. Donc certes, il est celui qui ne cesse d'accueillir le repentir. Il ne cesse d'accueillir le repentir. D'accord ? Donc, tant que le serviteur se repent en Allah tabarak wa ta'ala, et tant qu'il le fait sincèrement, en respectant les conditions du repentir, Allah acceptera son repentir. Même s'il a commis ce péché-là une centaine de fois, même s'il a commis des milliers de fois, des milliers de fois. Tant qu'il revient à Allah tabarak wa ta'ala sincèrement et qu'il dit astaghfirullah wa atubu ilay, Allah lui pardonne. Voilà. Ça, c'est le sens de innahu kana tawwaba. Qui peut répondre à sa question? On l'a vu déjà. هذا بالنسبة الحاضر. بالنسبة الحاضر. Donc premièrement, par rapport au temps présent, il faut que tu cesses le péché. يعني dès l'instant, tu cesses. جيد. يعني tu peux pas dire أتوب إلى الله تبارك وتعالى alors que tu es encore en train de faire l'acte ou de faire le péché. Non. Tu dois cesser le péché à l'instant, au moment présent. Un autre, inshallah. Tu dois regretter le péché aussi. Hada bnisbati li zaman al-madi. La, al-madi, nadam, le regret. Alors, tu dois ressentir du regret pour le péché que tu as commis. Ça, c'est en rapport avec le passé. Tu regrettes. Quand on ne regrette pas le futur. On regrette le passé. D'ailleurs. Et ensuite, Mohamed. Ça, c'est comme il a dit Mehdi. Hada fil hadr. Fil hadr. Il y a tawakkuf. C'est même. C'est bien. Mustaqbel, tu as fait l'intention de ne pas le repousser. Voilà. Hada bidisbel le mustaqbel. Tu as connu un azim. En la ta'ouda ala hada dhamb. D'accord ? Que tu sois déterminé, sincèrement, même si tu sais que tu peux y retourner, bien sûr. Car on est humain. Et l'humain, même si des fois il a la volonté de ne pas faire quelque chose, il se peut qu'il retombe.
il se peut qu'il retombe. Mais qu'il est à ce moment-là, lorsqu'il demande pardon à Allah tabaraka wa ta'ala, lorsqu'il fait sa tawba, son repentir, qu'il ait quand même cette intention-là. Parce que s'il n'a pas cette intention-là, et que lorsqu'il dit « Atoubu ila Allah », mais il a déjà l'intention de commettre ce péché-là, yani dans la soirée, ou là, une heure après, ou le lendemain, son repentir, il n'est pas valide. Pour que « Atouba takounu nasuhan » sincère, il faut qu'il respecte ces trois conditions qui sont chacune liées à un temps. Le regret qui est lié au passé, cesser le péché dans le présent et avoir la volonté de plus jamais le commettre dans le futur. Passé, présent, futur. Wadi ? C'est bon ? Quels sont les signes d'un repentir valide ? Que tu respectes ces trois conditions. On a dit « Innahu kana tawwaba » « Wa natawwab al-rahim » Tawwab, c'est un des noms d'Allah tabarak wa ta'ala, Tawwab. Donc celui qui se repentit sincèrement, Allah est repenti, aucun doute là-dessus. Ça c'est une promesse d'Allah. Wa la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Et Allah ne manque jamais à sa promesse. Donc la balle, elle est dans ton camp. La balle est dans ton camp. À toi d'être sincère et de respecter les conditions. Une condition qui sera l'autre si je n'ai pas commis l'impact. Ahsant, c'est quoi? Eh oui, ahsant. C'est vrai. Donc celui qui a commis du tort à quelqu'un, qui a porté préjudice à quelqu'un, qui a volé quelqu'un, qui a insulté quelqu'un, qui a frappé quelqu'un, il doit réparer cette faute-là. Ahsant. D'accord ? Parce qu'Allah tabarak wa ta'ala ne lui pardonnera pas tant qu'il n'aura pas réparé ce qu'il a commis de mal aux autres. Donc attention. Donc attention. Ça y est ? Allah jalla wa ala, il pardonne plus facilement un péché que tu as commis entre Allah et toi. Mais un péché que tu as commis entre toi et quelqu'un d'autre, Allah y pardonne difficilement. Sauf si, bien sûr, si tu arrives à demander pardon à la personne ou à la dédommager, et ainsi de suite. Bien sûr, médisance, bien sûr. Tu dois, yani, demander pardon à la personne et réparer ton mal, le mal que tu as fait à la personne, sans aucun doute. Si cela ne ramène pas un mal plus grand, tu lui dis. Si ça risque de ramener un mal plus grand, tu vas voir les gens auprès de qui tu as fait la médisance et tu répares ce que tu as dit. Et tu dis du bien de la personne et tu répares. Alhamdulillah. Et tu peux faire sadaqa pour la personne, tu peux faire dua pour la personne, etc. etc. Ouad ? Hein ? Restaurant. Restaurant. Et ouais. Ah. C'est clair. Lakin as-sura laha maghza 'azim. Hadi as-sura laha maghzan 'azim. La yatafattanu lahu illa al-athqiya. Wa li hadha lamma sami'a Umar ibn Khattab radiyallahu anhu anna an-nasa inqaduhu intaqaduhu fi kawnihi yudni 'Abdullah ibn 'Abbas ma'a sighari sinnihi wa la yudni amthalahu min shabab al-muslimin. Wa Umar radiyallahu anhu من أعدل الخلفاء أراد أن يبين للناس أنه لم يحب ابن عباس لم يحب ابن عباس هكذا في شيء فجمع كبار المهاجرين وجمع كبار الأنصار سبحان الله كبار المهاجرين وكبار الأنصار في يوم من الأيام ومعهم عبد الله ابن عباس وكان صغيرا وقال لهم ما تقولون أيها الأنصار أيها المهاجرون وتقولون في هذه الصورة إذا جاء نصر الله والفتح حتى ختم الصورة ففسروها بحسب ما يظهر فقط فقال بعضهم يعني أمرنا أن نحمد الله تبارك وتعالى أمرنا أن نستغفر الله جل وعلا إذا نصرنا وفتح علينا وقال بعضهم لا ندري الله أعلم لا ندري ولم يقل بعضهم شيئا فقال عمر ما تقول يا ابن عباس ما تقول يا ابن عباس فقال يا أمير المؤمنين سبحان الله شوفوا
الاحترام يا أمير المؤمنين ها؟ يعني ليس يا محمد أو يا عمر أو يا بلال أو يا أمير المؤمنين، هو أجل رسول الله، هو أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم، أعلمه الله له إذا جاء نصر الله والفتح وفتح مكة فذاك علامة أجلك. فتح مكة علامة أجلك يا محمد، علامة موتك. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فقال عمر: والله ما أعلم منها إلا ما تعلم، لا أعلم من هذه الصورة إلا ما تعلم يا ابن عباس. فتبين بذلك فضل ابن عباس وتميزه، وأن عنده من الذكاء والمعرفة بمراد الله عز وجل. لما نزلت هذه الصورة جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي هو أشد الناس عبادة لله وأتقاهم لله، جعل يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا، أو سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. فنقول: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Et pour finir, inshallah ta'ala, dans cette sourate, elle contient un élément qui est très subtil, qui est très subtil, que même les grands parmi les sahaba n'avaient pas réussi à deviner et à trouver. Seuls ceux à qui Allah Jalla wa Ala avait donné une très grande intelligence ont réussi à comprendre ça dans cette sourate-là. Et donc l'histoire, inshallah, pour finir, un jour, Omar, radiallahu anhu, il a réuni les gens, Jayid, et il a rapproché Ibn Abbas, qui était encore jeune à l'époque, comparé à ses grands sahaba qui étaient âgés, parmi les muhajiroun, les gens de la Mecque, et les ansar, les gens de Médine. Et au milieu, il y avait Ibn Abbas, qui était jeune, Jayid, et il a rapproché de lui, Naam, sans avoir rapproché les autres jeunes. Donc le seul qui était parmi eux et qui était jeune, c'était Ibn Abbas. Donc les gens auraient pu dire: pourquoi il fait ça? Pourquoi il ramène ce petit moineau avec nous? Il n'y a que des gens matures, que des gens âgés, mashallah. Pourquoi il ramène lui? Qu'est-ce qu'il fait là? Vous voyez, c'est son chouchou, c'est un favori, c'est quoi? Donc Omar, pour leur montrer qu'il n'est pas là pour rien, il n'est pas là parce qu'il y a des... Il y a des intérêts ou la personnelle, ou parce qu'il est favori, ou parce qu'il est son chouchou. Non, il est là pour une bonne raison. Afin qu'ils comprennent cela, il leur a posé la question. Il leur a dit: qu'est-ce que vous dites de la parole d'Allah tabarak wa ta'ala, idha jaa nasrullahi wal fath, lorsque viendra le secours d'Allah et la victoire jusqu'à la fin de la sourate? Donc, chacun, ils ont donné un peu leur tafsir. Ils ont dit, certains, ils ont dit: ben Allah, il nous a ordonné de louer Allah tabarak wa ta'ala. Allah nous a ordonné de demander pardon à Allah tabarak wa ta'ala lorsqu'il nous donnera la victoire et lorsqu'on aura donc ou lorsqu'on a eu la victoire de la Mecque. D'autres, ils ont dit: nous ne savons pas, on ne sait pas ce que ça veut dire. D'autres, ils n'ont rien dit. Et là, il s'est tourné vers Ibn Abbas et il lui a dit: ya Ibn Abbas, que dis-tu de ce verset ou de cette sourate? Et là, Ibn Abbas, il lui dit, avec le plus grand des respects que l'on doit avoir envers les gens qui sont plus âgés que nous, il lui dit: ya Emir al-Mu'minin, ô chef des croyants, ceci annonce ou a annoncé la fin de la vie du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Ceci annonce la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc Allah tabarak wa ta'ala, il lui a annoncé sa mort à travers cette sourate, en lui disant: lorsque viendra le secours d'Allah et la victoire de la Mecque, ceux-ci seront les signes de ta mort imminente. C'est pour ça qu'Allah nous dit: فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ إِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Donc, tout ce qui te reste à faire, c'est demander pardon à Allah tabarak wa ta'ala, loue Allah subhanahu wa ta'ala, annonce qu'Allah il est parfait, وَهَكَذَا. Car tu as accompli parfaitement ta mission. Ta mission, elle est terminée. Ça y est, alhamdulillah.
ta mission est terminée. Subhanallah. Puis il dit donc, Omar il lui dit donc, ce que je sais est exactement ce que tu as répondu. Et tous les deux, on a compris la même chose. Tous les deux, nous avons compris la même chose. Ça nous montre donc le mérite d'Ibn Abbas, radiyallahu anhu, malgré son jeune âge. Malgré son jeune âge, il était doté d'une intelligence et d'une connaissance de la parole d'Allah, tabarak wa ta'ala, hors du commun. Hors du commun. Taïeb. Et donc, lorsque cette sourate elle a été révélée, bien sûr, le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, passa le reste de sa vie encore plus, alors qu'il était déjà le plus grand adorateur d'Allah, celui qui craignait le plus Allah, tabarak wa ta'ala, il a multiplié davantage, encore davantage, dans ses inclinaisons, dans ses prosternations, la parole « Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, Allahumma gfirli » Ô notre Seigneur, tu es dénué de tout défaut, nous te louons, ô Allah, pardonne-moi, ô Allah, pardonne-moi. Et c'est ce que l'on doit dire nous aussi dans nos prières, on demande à Allah tabarak wa ta'ala qu'il pardonne nos péchés, qu'il pardonne nos excès et qu'il nous raffermisse sur la sunna, qu'il nous raffermisse sur la sunna et le tawhid et qu'il nous donne la victoire sur les ennemis d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ahyina wa tawaffana ala tawhid wa sunna wa mufaraqati الشرك والبدعة والعلم عند الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بارك الله فيك. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.